Лука. 4-нче бүлек. Изге рух менән һугарылган Гайса Иордан елгаһы буенан кайткас, рух уны сүлгә алып киткән. Гайса унда 40 көн буе Иблис тарафынан һанау үткән. Был көндәрдә ул бер нәмәле ашамаган һәм ахырда бик нык асыккан. Әгәр дә һин Алла улы булһаң, бынау ташка икмәккә әйләнергә куш. Дигән Иблис. Гайса Кеше икмәк менән генә яшәмәс дип язылган изге язмала. дип җаваплаган. Шуннан һуң Иблис Гайсаны бейек урынга алып менгән. Дөньялагы бөтен батшалыктарҙы күҙ асып йомгансы күрһәтеп сыҡҡан. Ошо батшалыктарҙың бөтөнө өҫтөнән хакимлык итеүҙе лә, уларҙың гүзәллеген дә һиңә бирермен. Уларҙың барыһы ла миңә бирелгән, һәм мин кемгә теләйем шуға бирә алам. Шулай итеп, әгәр һин миңә табынһаң, барыһы ла һинеке булыр. Дигән ул. Изге язмала Раббы Аллаңа табын һәм бары уға гына хеҙмәт ит дип язылган. Дип җаваплаган Гайса. Шунан һуң Иблис Гайсаны Иерусалимга алып килеп, Алла йортының иң бейек урынына баҫтырған да: Әгәр дә һин Алла улы булһаң, ошо урындан түбәнгә ташлан. Дигән. Изге язмала әйтелгән бит. Алла үҙенең фәрештәләрен һине ҡурсалар өсөн ебәрер. Аяҡтарың ташҡа бәрелмәһен тип һине ҡулдарында йөрөтөрҙәр. Гайса уға: Изге язмала Раббы Аллаңды һынама тип әйтелгән. дип җавап ҡайтарған. Иблис Гайсаны һынауҙан туҡтағандан һуң, икенсе берәй уңайлы мәлгә тиклем уны ҡалдырып киткән. Рух ҡөҙрәте менән һуғарылған Гайса Галилеяға ҡайтҡан. Уның хаҡындағы хәбәр бөтә тирә-яҡҡа таралған. Ул ғибәҙәтханаларҙа өйрәткән һәм барыһы ла уны данлаған. Гайса үҙе үҫкән ҡалаға, Назараға килгән һәм ғәҙәте буйынса шәмбе көнө ғибәҙәтханаға ингән. Изге яҙманы уҡырға тип урынынан торғас, уға Ишағия пәйғәмбәрҙең китабын биргәндәр. Ҡулъяҙма төргәген сисеп, Гайса ошондай һүҙҙәр яҙылған урынды тапҡан. Раббының рухы минең өҫтөмдә. Сөнки ул мине майлап фәхирҙәргә һөйөнөслө хәбәрҙе еткереү өсөн һайланы. Ул мине әсирҙәргә азатлык, һуҡырҙарға күҙе күрә башлауын иғлан итергә, йәберләнгәндәрҙе иреккә сығарырға һәм Раббының шәфҡәт күрһәтә торған йылын хәбәр итергә ебәрҙе. Гайса ҡулъяҙманы төрөп, хеҙмәтсегә кире биргән дә урынына ултырған. Ғибәҙәтханалағыларҙың һәммәһенең ҡарашы уға төбәлгән. Бөгөн һеҙ быларҙы тыңлаған саҡта, яҙманың ошо һүҙҙәре тормошҡа ашты. Тип һөйләй башлаған уларға Гайса. Барыһы ла уны маҡтаған һәм мәрхәмәт тулы һүҙҙәренә таң ҡалып: Был Йософтың улы түгелме һуң? Тиешкәндәр. Гайса: Әлбиттә, һеҙ табип, үҙеңде үҙең дауала тигән әйтемде иҫемә төшөрөрһөгөҙ. Һәм Капернаумдағы эштәрең тураһында ишеттек, бында ла үҙең йәшәгән ҡалала шуларҙы уҡ башҡар тип әйтерһегеҙ. Тигән. Шунан һүҙен дауам иткән. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Бер пәйғәмбәр ҙә үҙ ерендә ҡабул ителмәй. Һеҙҙе ышандырып әйтә алам. Ильяс пәйғәмбәр көндәрендә 3 йыл һәм 6 ай буйы күк йөҙө ябылып ямғыр яуманы. Бөтөн Израиль иле ҡот осҡос аслыҡтан интекте. Израилдә тол ҡатындар күп ине, ләкин Ильяс Алла тарафынан уларҙың береһе янына ла түгел, ә Сидон илендәге Сарепта ҡалаһында йәшәгән тол ҡатын янына ғына ебәрелде. Шулай уҡ Елисей пәйғәмбәр ваҡытында Израилдә махау сире менән ауырығандар күп булды. Әммә Сүрия кешеһе Неймандан башҡа берәү ҙә был сирҙән таҙарынманы. Был һүҙҙәрҙе ишеткәс, ғибәҙәтханалағы кешеләрҙең бөтәһе лә асыуҙарынан ярһыған. Улар урындарынан һикереп тороп, Гайсаны ҡаланан ҡыуып алып сығып, ҡала төҙөлгән тауҙың башынан упҡынға ырғытырға уйлаған. Әммә Гайса халыҡ араһынан үтеп, үҙ юлы менән киткән. Гайса Галилеяның Капернаум ҡалаһына килгән һәм шәмбе көнө халыҡты өйрәткән. Уның өйрәтеүҙәренә хайран ҡалғандар, сөнки ул хакимдарса һөйләгән. Ғибәҙәтханала шаҡшы рух эйәләгән бер кеше булған. Ул көслө тауыш менән: Эй, Назаралы Гайса! Һиңә беҙҙән нимә кәрәк?
Беҙҙе һәләк итергә килдеңме? Һинең кем икәнлегеңде беләм. Һин Алланың изгеһе. Тип ҡысҡырған. Ғайса рухты Шым, тип тыйған. был кешенең эсенән сыҡ. Йөн әлеге әдәмде халыҡ алдында ҡолатып, уға бер зыян да килтермәйенсә эсенән сығып киткән. Был хәлгә бөтөнөһө лә таң ҡалған һәм Был ни хәл? Ул хакимлык һәм ҡөҙрәт менән шаҡшы рухтарға бойороҡ бирә, ә улар кешенең эсенән сыға. тип һөйләшкәндәр. Уның хаҡында хәбәр бөтә тирә-яҡҡа таралған. Ғайса ғибәҙәтхананан сыҡҡас, Симондың өйөнә барған. Симондың ҡайнәһе бөтә тәне янып, тапма менән ауырып ятҡан. Ғайсаның уға ярҙам итеүен һорағандар. Ул ҡатын өҫтөнә эйелеп, сиргә туҡтарға ҡушҡан. Тән яныуы тулыһынса бөткән, ҡатын шунда уҡ торған да уларға табын әҙерләй башлаған. Ҡояш байыған мәлдә бөтәһе лә төрлө сирҙәрҙән ғазапланыусы яҡындарын Ғайса янына алып килгән. Ғайса һәр береһенә ҡулдарын ҡуйып, уларҙы һауыҡтырған. Һин Алла улы. Тип ҡысҡырышып күптәрҙең эсенән ен сыҡҡан. Ә Ғайса ҡаты киҫәтеп, был турала һөйләп йөрөүҙән тыйған, сөнки улар уның Мәсих икәнлеген белгән. Яңы көн тыуғас, ул ҡаланан сығып, аулаҡ урынға киткән. Халыҡ уны эҙләгән, тапҡас, үҙҙәре янында тотоп ҡалырға тырышҡан. Әммә Ғайса уларға Алла батшалығы тураһындағы һөйөнөслө хәбәрҙе башҡа ҡалаларға ла еткерергә тейешмен. Мин шуның өсөн ебәрелдем бит. тигән. Ул Йәһүдиәләге ғибәҙәтханаларҙа вәғәзләүен дауам иткән.